Good morning. Good morning, my love. Good morning. Say hi, everyone. Hi. Hi. Dito ko na lang ilagay. This is our room. This is ang CR. Wow! Kami din namin. Kamusta ang plane ride, te? Oh. Nakaka-nervyos. Hindi ka naman na ano? Saya naman, di ba? Nervyos lang ako kanina. Bakit? Kasi first time kong mag-game sa aeroplane. Pero masaya. Nakita mo yung view. Ganda, no? Nananong ako ng mag-isa. Iniwan niyo ko. Tumae kasi yung isa dyan. Ang lalanding. Sino tumae? Ang lalanding na siyang pababa. Ako na lang mag-isa. Iniwan niyo ko. Nakagitna pa ako sa upuan. Ito yung bed namin ngayon. Alawa na yun. Saan ka, Lari? Wow! Say, we need more view! Supposed to be surprise paraいつもより早く目覚めたモーニングいつもよりうまくドリップしたコーヒー飲み干してジャージ姿のまま散歩する近所当てのないままこの道はここに繋がってたとかたまたま発見したのいえ今度攻めようとかくだらないけど素晴らしい Everyday good day いつもの音が違って聞こえたりReminder again, legs up and land back po ha. Ma'am, pindutin nyo po yung ano nyo, baka hindi, baka pagdating nyo po, wala na kawin ko, sayang naman. Already! Reminder again, legs up and land back. Again, don't hold the cable po ha. 1, 2, 3. Ang ganda! Siyempre doon tayo sa may suka. Gumagalaw pa ba? Oo. Okay.
Tapos may kalamansi, baby. Pwede daw may kalamansi eh. Sige, lagay mo dyan. Hop. Okay lang? Ah, Try mo nga. Ay, ganyan na siya. sige, ang laki mo yan. Hindi, sige. Ay. Ano lasa? Par? Kaya ba? Tala ba? Pwe? Solid din siya. Oo. Ako daw yan. Sarap? Hop. Sarap na. Ah. Day 2. Yan. Sige, touch the grass. Feel the grass, Bobs. Aling maliit. Arte. Arte naman yan. Bobs. Sorry. Ay, good. Wow. Okay, where? Tent. Tent. Good job. We have tiger. A Ayan, te, souvenir ka, no? Ayan na pala ate. Meron na pala. Oh, Teo. Maganda. Tingin ka na dyan. Mas mahal dyan, boss, no? Saan yung... Wala naman po. Ah, wala. Dahil Bali sa yung ipin. food lang po yung ginagawa. Yan yung nasa dulo po. Yung sa pelikula. Hindi na lang sa dulo. Magsishooting na sila. Tasik-tasik yung makawi, di ba? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Birthday, Kirby! Blow ka kunyari, Kirby. Drive this. Oh, walay lighter. Kaya wala Driving this. You delay. Hey, hey. AE. Keep your mouth closed.
Wala na, agad din. Wala na? Ano na? Baby, lapit mo dito. Daddy! Gusto yan eh. Gusto mo? Laro mo tubig. Ano mo? Ano mo? Ka? Ha? Go, Ching. Lakad ka, Ching. Lahat ka? Tara. Tara. Lakad. Lakad. Diba? Opo. Opo ka? Ang lit. Ano yung... Player pa. Bowler. Naman siyang pakkalan. Si ano yun? Nasanay siyang ganyan kasi pag nagbibiyahe kami. Naman siyang ano. Caitlin Clark. Sabrina. Oh, di ba? Bayad mo. Bayad mo. Lori.